Hello friend, once again welcome back to Fresh Talk. Today I'm gonna call some of my friend. I don't know whether I will be possible to call them, and I don't know whether they will going to receive my call or not, but I just want to waste my time. I don't have nothing to do in my room. So instead of wasting time, I decided to make some videos. So आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है, वो अभी दूसरे कॉल पर व्यस्त है। Hey, hey, man, unlucky, unlucky. Hello? Hello? Hello. Bhal ase? Hello. Bhal ase? Kun ase? Kun ase najane moi ke? Ha? Oh, number na moi sob harise, phone biya hoi jai, kun ase na? Phone number harise? Nai. Moi la awaz to najane. Aya, koi dibi na, moi phone harise to, I mean, yeah. So, phone number khan sob harise to. Najane moi ke. Aya, na koile kina janibo? Ya, iman siane na kuribi na. Phone number khan harise koa ase to na, kun ase koa ase na, na etu biya kotha ase. Siane, siane na kuribi na. To kun ase to? Ya, hing sang do. Rang ai du me. Ha? Rang ai du me, rai ma kana nyam puri ga hing sang ma so. Ha? Hing sang ta me, yo, o kana to kia bing ye. Zeliangrong Mau. Zeliangrong Mau. Ha ji. Surdi nai. Nervous ase, nervous, nervous lagise to. Nagamese kotha najane na. Kobole practice kurise. Ekhone. Bisi bhal ase. Hello. Hello. Ki kurise apni? Ha? Moi la call time te apni koi jaise ba? Ki koa? Apni to waiting pura aise na? Ha? Apni ki kuri ase? Kun ase tui? Moi la awaz apni najane? Aha. Janibi na bhal pra. Identify kuribi na. But kotha kola piche time te apni janibo na? Ki kurise apni? Zeliangrong Mau, Zeliangrong Mau. Najane. Kun ase Zeliangrong? Nagamese kotha bhal pra koise na moi. सराहने लगे हम। हेलो। हाँ, क्या कर रहे हैं? कुछ नहीं, बस ऐसे बैठी हूँ। कहाँ पे हो तुम? मैं अपने रूम पे हूँ। क्या बात खा लिया क्या? नहीं। क्या कर रहे हैं? बना रही है। रूम पे ऐसे रह रहे क्या? वही तो हूँ मैं। मैं कौन हूँ? Zeliangrong, Zeliangrong. अरे, कौन सी चीज बनाते हो? कौन सी चीज? कौन number? Save तो no phone number. हाँ, सेव तो बना, Truecaller ला तो। अरे यार, फ्लॉप हो गया रे भाई। Hello. Ki kurise? Hello. Hello. Yes. Can you hear me? Yes, who is this? Do you know who am I? Huh? Who is this? Do you know who am I? I don't know. That's why I'm asking you. You're the one who called me. Okay, thank you so much for receiving my call, okay? Hello. How are you? I'm doing good. Who is this? Do you know who am I? No. Okay, anyway, where are you from? Sorry? Where are you from? You don't need to ask me. You just need to tell him who you are when you call me. Okay, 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 okay. Thank you so much for receiving my call. I think it may went wrong. Thanks for receiving. Thanks for receiving. Thank you. Hello. Hello. Kari tore. Huh? Hello. Can you hear me? Yes, yes. Do you know who am I? Huh? Do you know who am I? No. You don't know? Yes. I think I may be someone. Can I, please? Can you please try to recognize it? Can you please tell me your name? Can you recognize my voice? I have, sorry, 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 sorry. Good night de. Hello. Ki korise? Takulare. Nagamese kote najane apni? Nagamese pra kobi na. Ami to Nagaland la thaka manu ase na. So, thank you so much for watching this video. If you like this video, comment in the comment section to continue the next episode, and I'm going to call every girls and I will try to speak even Nagamese, Hindi, Manipuri bolo. I will try to speak every language. If you are willing, if you want me